As-tu déjà rêvé d'avoir un jardin toujours beau, vert et plein de vie, sans avoir à te rappeler sans cesse d'arroser, de tailler ou de fertiliser? Et si je te disais que c'est possible et que la nature possède des plantes si intelligentes qu'elles s'occupent presque toutes seules? Alors que beaucoup pensent que posséder des plantes signifie forcément beaucoup d'entretien, ces espèces vivaces prouvent exactement le contraire. Elles poussent en pot, résistantes au soleil, au vent, aux oublis et gardent leur couleur et leur parfum toute l'année. Dans la vidéo d'aujourd'hui, tu vas découvrir 10 plantes vivaces qui prospèrent en pot sans le moindre effort. Elles sont idéales pour ceux qui veulent un peu de nature à la maison, même avec un emploi du temps chargé. Certaines purifient l'air, d'autres parfument l'espace, mais elles ont toutes un point commun. Elles se suffisent en eau presque à elles-mêmes. 1. Plante de jade, Crassula ovata. Si tu veux commencer avec une plante à l'épreuve des oublis, choisis la jade. C'est l'une de ces plantes qui ont toujours l'air impeccable. Des feuilles ovales, charnues, d'un vert brillant, souvent bordées de rouge lorsqu'elles reçoivent beaucoup de soleil. Et le meilleur, elles demandent presque pas d'eau. Ces feuilles fonctionnent comme de petits réservoirs, donc on n'arrose que lorsque le substrat est complètement sec, parfois toutes les 2 ou 3 semaines en été et encore moins en hiver. Pour qu'elles durent des décennies dans le même pot, il faut 2 choses, lumière et drainage. Place-la en plein soleil ou à une lumière très vive, près d'une fenêtre exposée sud ou d'un balcon ensoleillé, et utilise un substrat pour succulente, riche en matières minérales, sable grossier, perlite, gravier fin. Au fond du pot, mets une couche de cailloux pour éviter toute stagnation d'eau. Les pots en terre cuite sont idéaux car ils respirent et sèchent plus vite. La jade pousse lentement, prenant la forme d'un petit bonsaï naturel. Si tu veux un aspect plus ramifié, pince légèrement les extrémités des tiges et si une branche tombe, ne la jette pas. Laisse-la cicatriser 2 ou 3 jours puis replante-la, elle reprendra facilement. C'est une compagne de longue durée, elle supporte le vent, les variations de température et même quelques oublis. Résultat, une présence élégante, sans tracas et un vert éclatant qui ne disparaît jamais. 2. Lavande, Lavandula angustifolia. La lavande en pot, c'est la promesse d'une maison parfumée et d'un air de Provence sans effort. Elle adore le plein soleil, au moins 4 à 6 heures par jour et déteste avoir les racines trop humides. Utilise un pot bien percé, un substrat léger, terreau, sable grossier, perlite, et arrose avec modération, seulement quand la surface du sol est sèche au toucher. En échange de ces soins simples, tu obtiens un feuillage argenté magnifique toute l'année et une floraison odorante qui attire abeilles et papillons. Place le pot près d'une fenêtre, d'un balcon ou d'un coin détente. Son parfum favorise la relaxation, améliore le sommeil et repousse les moustiques. Pour la garder compacte et florifère, taille légèrement après la floraison, coupe les tiges sèches et réduit d'un tiers la partie verte. Cela stimule de nouvelles pousses et une seconde vague de fleurs. En hiver, n'arrose presque pas. En été, une fine couche d'écorce de pin aide à conserver l'humidité sans détremper le sol. Envie d'en multiplier, prélève des boutures non fleuries de 8 à 10 cm, retire les feuilles du bas et plante-les dans un substrat sableux. En quelques semaines, elles s'enracinent. Avec très peu d'efforts, la lavande t'offre tout, un parfum constant, une résistance remarquable au soleil et au vent et une élégance naturelle qui illumine n'importe quel espace. 3. Romarin, Rosmarinus officinalis. S'il existe une plante qui incarne à la fois la force et la légèreté, c'est bien le romarin. Il pousse comme un petit arbuste aromatique avec des feuilles fines et rigides qui dégagent un parfum frais, légèrement boisé, une odeur délicieuse qui en prime repousse naturellement les moustiques. C'est le genre de plante qui semble te remercier quand tu l'oublies quelques jours. Elle adore le plein soleil, une bonne circulation d'air et un sol bien sec entre 2 arrosages. Ce qu'elle déteste, l'excès d'eau. C'est pourquoi il faut la cultiver dans un pot en terre cuite, avec un substrat bien drainé, un simple mélange de terre, de sable grossier et d'un peu de compost organique suffit largement. Le romarin se comporte presque comme un petit char vert. Il supporte la chaleur, le vent, le soleil fort et même quelques périodes de sécheresse. C'est la plante idéale pour ceux qui n'ont pas beaucoup de temps mais aiment voir la vie dans leur maison. Et il y a le bonus culinaire, avoir un pot de romarin, c'est avoir un assaisonnement frais à portée de main toute l'année, pour les viandes, les pommes de terre, le pain ou même les infusions.
Et si tu veux la rajeunir, taille simplement le haut. Cela stimule la ramification latérale et garde la plante compacte et élégante. Avec un simple pot de romarin, tu obtiens parfum, saveur et protection naturelle, une véritable forteresse verte, autonome, qui embellit ton espace avec une touche rustique et raffinée. 4. Zamioculcas, Zamioculcas zamifolia. Si ton but est d'avoir une plante si parfaite qu'on dirait du plastique, mais qui est 100% vivante et naturelle, alors la Zamioculcas est faite pour toi. Surnommée la plante immortelle, elle est quasiment indestructible. Elle pousse même dans les endroits peu lumineux, supporte la climatisation, les variations de température et de longues semaines sans une seule goutte d'eau. Ses feuilles vert foncé et brillantes agissent comme de petits miroirs, reflétant la lumière et apportant une touche de sophistication à n'importe quel coin de la maison. C'est d'ailleurs pour cela qu'elle est devenue la plante préférée de ceux qui vivent en appartement, belle, résistante et presque sans entretien. Tu veux savoir à quel point c'est simple ? Il suffit d'un pot bien drainé, d'un substrat léger, terreau, sable et un peu de fibre de coco, et d'un arrosage uniquement quand le sol est complètement sec, ce qui en pratique veut dire une fois toutes les 2 ou 3 semaines. Si tu arroses qu'en trop, les racines peuvent pourrir. Et c'est à peu près la seule erreur possible avec cette plante. Elle pousse lentement, mais sûrement, et s'adapte aussi bien aux coins ombragés qu'aux espaces lumineux à lumière indirecte. Et il y a un dernier détail, dans de nombreuses cultures, la Zamioculcas est considérée comme un porte-bonheur, symbole de prospérité et d'énergie positive. 5. Langue de belle-mère, Sansevieria, Sansevieria trifasciata. Peu de plantes possèdent autant d'histoire, de symbolisme et de résistance naturelle que la langue de belle-mère, aussi appelée Sansevieria. Elle est pratiquement indestructible. Elle peut passer des semaines sans eau, pousser aussi bien à l'ombre totale qu'en plein soleil, supporter la chaleur extrême et même survivre dans ce coin oublié de la maison où rien d'autre ne vit. S'il fallait définir une plante zéro effort, ce serait celle-ci. Ses longues feuilles verticales et rigides, semblables à des lames, d'où son nom, donnent une présence imposante et presque sculpturale qui s'harmonise avec tous les styles, du plus moderne au plus rustique. Mais au-delà de sa beauté, la Sansevieria a un pouvoir étonnant. Elle purifie l'air. Des études menées par la NASA ont démontré qu'elle aide à éliminer les toxines comme le formaldéhyde et le benzène, améliorant ainsi la qualité de l'air de façon totalement naturelle. Et le meilleur ? Même si tu l'oublies complètement, elle reste superbe. Un arrosage toutes les 2 ou 3 semaines, voire moins si l'air est humide, lui suffit, à condition que le pot ait un bon drainage. L'excès d'eau est son seul véritable ennemi. Dans de nombreuses cultures, c'est aussi une plante de protection spirituelle, symbole de force, de purification et de courage. Avoir une Sansevieria dans un coin du salon, c'est bien plus qu'avoir une plante, c'est avoir une gardienne silencieuse, fidèle et forte, qui vit des années sans rien demander en retour. 6. Peperomia, Peperomia obtusifolia. La peperomia est la définition même de la beauté minimaliste sans effort. Petite, élégante et toujours verte, elle semble avoir été créée sur mesure pour les pots de table, les étagères ou les rebords de fenêtres baignées d'une douce lumière. Ses feuilles rondes et charnues agissent comme de petits réservoirs d'eau, ce qui veut dire que tu peux l'oublier plusieurs jours sans qu'elle ne montre le moindre signe de faiblesse. C'est donc la plante idéale pour ceux qui voyagent souvent ou qui veulent simplement de la verdure sans entretien constant. Elle adore la lumière indirecte, mais tolère également la mi-ombre sans problème. Et malgré sa discrétion, la peperomia offre une grande variété de formes et de couleurs. Certaines ont des feuilles vert foncé et lisses, d'autres sont marbrées de nuances argentées, crème ou même rougeâtres. Son secret ? Un sol léger, une bonne aération et des arrosages modérés. Jamais d'excès. La peperomia préfère sécher entre 2 arrosages. En plus d'être belle, elle aide à réguler l'humidité de l'air, rendant l'atmosphère plus fraîche et agréable. Compacte, résistante et d'une élégance naturelle, la peperomia prouve qu'on n'a pas besoin de beaucoup d'efforts pour avoir du charme et de la vie dans la maison. Il suffit d'un petit pot et d'un peu de lumière, et elle fait le reste toute seule. 7. Thym citron, Thymus citriodorus. Peu de plantes réunissent autant d'élégance, d'utilité et de résistance que le thym citron. Ce petit arbuste vivace est un véritable trésor pour ceux qui rêvent d'un jardin aromatique sans entretien. Il suffit d'un pot, de beaucoup de soleil et de quelques arrosages occasionnels, et il s'occupe du reste. À première vue, il semble ordinaire, mais il suffit d'approcher le visage pour découvrir son secret. Un parfum frais et citronné, mélange subtil entre citron
et herbes méditerranéennes. Cet arôme parfume naturellement l'air tout en repoussant les moustiques et autres insectes, ce qui en fait un choix parfait pour les balcons, rebords de fenêtres et terrasses. Le plus intéressant, il est utile toute l'année. Ses feuilles peuvent être utilisées fraîches ou séchées pour aromatiser des plats, des infusions ou même des sachets parfumés maison. En pot, le thym citron pousse de manière compacte et harmonieuse, formant un petit coussin vert clair qui se renouvelle sans cesse. Il adore le soleil direct, supporte de longues périodes sans eau et résiste très bien aux parasites. Alors que d'autres plantes exigent fertilisation ou taille régulière, le thym citron prospère presque tout seul. Avec un peu de soin au départ, il devient un gardien parfumé, décoratif, protecteur et totalement autonome. 8. Ciboule égyptienne, Allium X proliferum. La ciboule égyptienne est l'une de ces plantes qui semblent avoir leur propre volonté, et d'une certaine façon c'est vrai. Elles se replantent toutes seules. De petites bulbilles poussent au sommet des tiges, mûrissent, tombent dans le pot et germent à nouveau, créant un cycle infini de renouvellement. C'est une plante vivace, rustique et incroyablement productive. Même dans un petit pot, elle forme des touffes vertes vigoureuses qui fournissent des herbes fraîches toute l'année sans que tu aies besoin de replanter ou de faire quoi que ce soit. Elle se contente d'un endroit bien ensoleillé et de quelques arrosages légers. Aucune fertilisation fréquente n'est nécessaire. Elle ne craint pas les parasites et supporte aussi bien la chaleur que le froid modéré. Ses feuilles fines et creuses remplacent parfaitement la ciboulette classique avec un goût doux, légèrement sucré et une note herbacée unique. Au printemps, de petites fleurs blanches apparaissent, attirant abeilles et pollinisateurs, ajoutant encore plus de vie au jardin. La ciboule égyptienne est la plante idéale pour les amoureux de cuisine sans effort. Elle se multiplie d'elle-même, offre des herbes fraîches toute l'année et décore joliment ton espace. En résumé, c'est la preuve que la nature sait se débrouiller seule, tu n'as qu'à profiter du spectacle. 9. Sedum, Sedum morganianum, queue d'âne. Le Sedum morganianum, affectueusement appelé queue d'âne, fait partie de ces plantes qui séduisent dès le premier regard. Ses longues tiges retombantes, couvertes de petites feuilles charnues d'un vert bleuté, créent un effet visuel spectaculaire, surtout dans les pots suspendus ou sur les étagères hautes où elles peuvent pousser librement et former de véritables cascades vivantes. Mais ce qui rend la queue d'âne si appréciée, ce n'est pas seulement sa beauté, c'est sa capacité à vivre presque sans entretien. Comme toutes les bonnes succulentes, elle stocke l'eau dans ses feuilles, ce qui signifie qu'elle n'a pratiquement pas besoin d'arrosage. En réalité, si tu l'oublies pendant plusieurs semaines, elle te dira merci. C'est la plante parfaite pour les régions chaudes et sèches, ou pour ceux qui n'ont ni le temps ni la patience pour s'occuper de plantes fragiles. Elle adore le soleil, mais s'adapte aussi très bien à la mi-ombre et résiste naturellement aux parasites. En été, le sedum t'offre de petites fleurs roses qui apparaissent au bout des tiges. Discrète, mais d'une délicatesse exquise. C'est une plante à croissance lente, mais régulière. Plus le temps passe, plus elle devient belle et abondante. Avoir un sedum queue d'âne à la maison, c'est comme posséder une sculpture naturelle, vivante et élégante, qui reste luxuriante toute l'année, sans le moindre effort. 10. Origan, Origanum vulgare. Peu de plantes alignent aussi bien utilité et rusticité que l'origan. Cette herbe vivace est un véritable symbole de simplicité. Elle pousse facilement en pot, supporte la chaleur, le plein soleil et même de longues périodes de sécheresse, tout en restant forte, verte et parfumée. Originaire du bassin méditerranéen, l'origan aime les sols secs et bien drainés. Il déteste l'excès d'humidité, donc un pot avec un bon drainage et un arrosage uniquement lorsque le sol est complètement sec suffisent. En échange de ces soins minimes, il t'offre un parfum délicieux et persistant, capable de transformer un plat ou toute une pièce. Pendant la floraison, de petites fleurs blanches ou rosées attirent abeilles et papillons, ajoutant vie et mouvement à ton espace. Autre atout charmant, sa capacité à renaître seul. Même après une période de dormance ou de sécheresse, il repousse vigoureusement, rappelant que la nature est résiliente par essence. Parfait pour les cuisines, balcons et rebords de fenêtres ensoleillées, l'origan est une plante qu'on plante une fois et qu'on récolte pendant des années. Simple, aromatique, résistant et toujours présent. Il clôt magnifiquement cette liste. La preuve vivante que, avec les bonnes plantes, même le plus petit jardin peut prospérer sans effort. Et voilà, 10 plantes vivaces qui prouvent qu'un jardin verdoyant, vivant et plein de charme n'a pas besoin de demander le moindre effort.
Ces espèces mondaines sont de véritables merveilles de la nature. Elles poussent en pot, résistent au temps, à l'oubli et aux saisons, tout en restant fortes, belles et pleines de vie, année après année. Peu importe que tu vives en appartement, dans une petite maison ou que tu n'aies pas la main verte, ces plantes sont tes alliés parfaites pour créer ton coin de verdure sans stress. Et le plus beau, chacune d'elles t'offre quelque chose d'unique, un parfum, une couleur, une saveur, une protection, ou simplement cette sensation paisible d'avoir un bout de nature près de soi. Avant d'acheter des fleurs fragiles ou des plantes exigeantes, essaie l'une de ces vivaces robustes, tu seras surpris de voir à quel point elles grandissent, fleurissent et transforment ton espace sans le moindre effort. Et si tu veux apprendre à créer ton jardin en pot de A à Z, choisir les bons contenants et associer les plantes qui se complètent naturellement, regarde le premier commentaire épinglé. J'y ai laissé un guide gratuit avec les astuces que les jardiniers expérimentés utilisent depuis des décennies. Commence aujourd'hui. Choisis une de ces plantes, mets-la en pot et regarde la magie opérer. Parce que parfois, le secret de la beauté durable, c'est simplement de laisser la nature travailler pour toi.